kade inkosi mayisikelele ukufunda kwelizulayo ngoku ade abuye uYesu. Amen. Andikwazi kandinishiya ukungashwayeli ngevesi eyimotivation ebomini babo. Eyona nto ndizokuyichaza apha qho kandiphethe umsebenzi ngiya ngisithi I am not alone. Andindedwa. Eyona nto ebangala amazwi abe nobuzasa abe nolwamvila ebomini bam kuba andinayo irecord apho uThixo wakhe waxoka khona. Okwesibini, my God is not sarcastic. uThixo uyathetha no. And le nto ayithethileyo iyilo. And the chance of survival to the gospel army, to the gospel preachers, the chance of their survival is to take him at his word. Mandilikele nyani ingathithimela mabandleni ukuba uThixo singamthatha ngale ndlela athetha ngayo siyamkelele lo literal kuba ilizwi elithethwa nguThixo li-practical lizinkozo. We are worshiping God of action. Uyakuyiva iBhayibhile xa isithi for God so loved the world that he gave his only begotten son. Zonke izinto uThixo azithethayo uzibonakalisa in action. Kangangoba zonke izinto uThixo azithethayo ebantwini zithuze zikade uThixo ucela thina okokuba singazithethi nje but masizibonakalise because God is God of action. uThixo nguThixo wezinto ezibonakalayo. Ifuna ke ngoku ukuthi kwakha nizawungena kule ndawo kuba ndisalelwe nje imizuzu embalwa but kule mizuzu imbalwa ndizawuyanga iBhayibhile yonke. Ndizayanga iBhayibhile nge-2 Samuel 1 okanye nesivakali sesinye esithi la mazwi athi uyabona mna ndinani kude besekuphelisweni kwephakade ngamazwi la atolika umongo wezibhalo. Iincwadi zonke zeBhayibhile ziphethe lo mongo othi uyabona mna ndinani kude besekuphelisweni kwephakade eli. Ukuba ndihamba nani zihlobo zabo ezithandekayo lo ndinani athetha ngayo Yesu esithi yabona mna ndinani kude besekuphelisweni kwephakade ukuba ndinikele inyani ethi akho ndinokuvuthwa esinokwazi ukuyenza ade uThixo abe nathi nasiziphume. Phambi kokuba kwenzeke ezi zinto uThixo kale angene enhliziyweni yomntu axobole kunye nomntu. Mamelani, asinawukwazi ukwenza into ezinkulu deske uThixo wento ezinkulu abe nathi. But ndifuna simanishe into kwesi sithembiso uThixo asenzayo into ye-Gospel Commission. Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost, teaching them to observe all things whatsoever I command you. Lo, I am with you always, even unto the end of the age. In fact, if you want to experience the presence of God, and if you want to experience God in control of His work, get engaged in His work. So what it does, amen.
immediately you take one step forward, ufuna ukwenza lento ithetha nguThixo, other steps uThixo uzasithatha ngokwakhe. Ukubheka phambili. Lento ngiyithethayo angiyifuniseli nje ngiyazi apha ngoku ndime apha phambi kwenu. Uthatha istep esi-1 okanye uqale uthi Thixo, I am powerless but I'm willing. Amen. Then Thixo uzakubenzela. I want to assure you into yokuba umsebenzi lo suphetheyo uzawuba nempumelelo, kunjalo uzawuba nempumelelo ngobukho bukaThixo. Ukala incwadi yeGenesis yijonge indlela incwadi yeGenesis emingayo uThixo uziveza ngendlela ezahlukeneyo. You know, ichapter nganye yolo esingena kuyo uThixo uyavela ngamankama ehamba nabantwana bakhe. Incwadi yeGenesis sikubona uThixo eimplementisa into esengqondweni yakhe nabantu bakhe engekabadali waxhasa masenze umuntu ngokufana nathi. Hamba namka ndisithi kuwe izinto zithuze zihambe kakuhle kusapho loluntu uThixo abe nabo indlela esidalwe ngayo sidale in such a way that we can do nothing uThixo engekho apha kwethu. Even our organs of the body cannot function well. Even the faculties of the mind cannot function healthy. Isidalwa esisingumuntu sadalwa sa-connected noThixo, no survivor ngaphandle koThixo. Kangangoba ewe ubukho bukaThixo next to us usenza sonwabe. Listen very carefully. We were created to be happy beings. We were created to be free beings. Lebathi sidalwe uenjoy, sidalwe uvanamandi. Yilonto zonke izinto asidalileyo ewe before isono singene wayenzayo into esimele kuyenza siyenze enjoyable. Asivani sizawuvana yonke lento ngokuyenziwa under pain. uThixo wayeyidalela ukuba si-enjoye sonwabe ibe manje. Uyakuma ekuzaleni kwabantu abangomama. Omama ngokwendlela uThixo iprogram yakhe yokuzala komuntu okokuba umuntu makazale njani. Ngoku isono sasingekangeni umuntu wayedalela ukuba athi kazala thumbe ngoba kungaveli isikhalo. Ngoku uThixo ibe manje lemenze. But ngenxa yesono yonke into ngoku sithubeleza phansi kwepain. Kangangoba even umsebenzi lo wanikwa uAdam kunye nomkakhe into yokuba mabawukhathalele umyezo. Khamani nange niwuzalise umhlaba niweyise nibe nomkhosi enhlazisolwandle nasezintakeni zezulu. Yonke laa nto ithethwa phaya babeze i-enjoyment ikhonekekeke kulema uThixo ukhona. Yiyo loo nto ibali leBhayibhile lithi siyathi ukuze silunge uThixo abe nathi. Therefore uThixo othatha i-initiative yoba abe nathi, ayisithi abathatha i-initiative. Mandelani isihlobo sami esithandekayo, andifuni ukuyifihla leyo indlela esidale ngayo. Sadale umhlaba noThixo, zange sidale umhlaba nje ethafeni. Kangangoba let me tell you out ndikhangele jonga silapha emthathambo usihleli siyazana okanye sazana but silapha emthathambo. Ndiyacela ndikhangelele umuntu o-frustrated, ndikhangelele umuntu o-devastated, ndikhangelele umuntu o-disappointed, ndikhangelele umuntu okhwalekileyo. Ndifuna ukuxelela phandle, you know, if ufuna ukubona umuntu okhwalekileyo khangela umuntu ongenaThixo. Hayi ngaphandle into abamba namhlanje sibe nee-criminals. Ii-criminals aba bantu benza izinto ezimasikisi yindlela abavakalisa ngayo i-frustration xa bengenaThixo. Yiyo loo nto bawudibana noThixo kuyajijisa. Because le nto isisidalwa esingumntu asonwabi singenaThixo. Yiyo loo nto uPawulo okokuba i-survival next to each other is impossible. Xa uthi bengekho isifiso wabini, xa kuhleli indoda nomfazi
sejogeni onyakakho safe omthiphe ngekho yona kakuhleli umzali nabantwana both of them are not safe to both of them because umuntu uzacinga right kube kuthixo aphethani kwakhe jonganapha ukuba ufuna ubona ubhode konje isiphithi ukhangela abantu benza isiphithi ukhangela isibhugams ukhangela abantu basisiphune esithayo ubathekisi uzafumanisa abanathixo and yindlela ababethanda intoni into yoba we need God asibaphana itsho zathelo levisa abantu abatsha akuze bonwabe kube manje bacinga bhekele izinto ezinkulu ngenxa ye-vigorous ability uthixo abanike yona kuqale nothixo. In fact, my God shook world powers eshukumisa abantu abatsha ehamba nabo asifana uthixo begoyi constitutions uthixo ebesilwa ngabo bathi sebesislaves uthixo agqobhoze ngabo bathi sebesi-captives uthixo agqobhoze ngabo because ifuna ikelela phandle the goal of the text cannot be reached. The goal of the text cannot be achieved. See not Tigo. Tigo, Lord, I am with you always even until the end of the age. And what it initiative your Mamelani, Ubawuyaya, with party, yet Genesis. So, first part. Utiko unabo, chapter 1, now chapter 2. Whatever you be so again, Utiko wayena mukasitena chapter 3. Utiko ya Peter, abe nabo, whatever you feature, you future of a sword. We are waiting for Genesis chapter 3. Is it about silver? Saki. The people to say. Niseko? Yeah, if you want to go. Usibambe ungayiphuzuli kake ngoba iBhayibheli usithi wakuthi unathi ngokwemeko singena kuyo ifimeko singena kuyo singena kwimeko ye-insufficiency singena kwimeko ye-deficiency singena kwimeko yokungakwazi ufikelela uthixo usengazifikelele yijonge loo nto xa uthixo egaleleke Eden ugaleleka behambaze wathawufika wabanibisa kubunani uthixo akaneli nje ukuthi uyabona mna ndinani the best person phakathi uthi I am what you need in the present moment uthixo uyilento siyifunayo kwi-gospel ministry amandla onke akhona again cima ke ngoku ndiqhibile ukuyicacisa ingoku hlala kakuhle the last part of my sermon now the last part of my sermon ithi ke ngoku xa uthixo ethe ndinawe uthethe lonke la mazwi uwathetha kubafundi bakhe aba bafundi bakhe ngaba benza la record components zencwadi yezenzo zabapostoli emveni kokuba ethe kuyesu testament abayeminquma all power lonke igunya linikwe mna ezulwini nasemhlabeni alinikwa na wena alinikwa ngorhulumente eligunya thetha ngalo ayililo elinepolitics ayililo elineroyal lines on the blue blood line no eligunya elakhe njengothixo sinikwe igunya elingaphezulu kwamagunya omnyama uthi lonke igunya linikwe mna hambani ke ngoko sihamba kuba sinegunya lakhe asihambe ngegunya labantu sihamba ngegunya labantu ndingayithetha into ezandikhathaza ama ndiyithetha avezi ethi hambani ke ngoko therefore amandla nawam hambani ke ngoko niyokusenza abafundi zonke bangafundisa umuntu ikhona ibhajethi phana kakufuneka inkonzo
usebenzile abantu badinga nge-budget abadingi ngamandla kaThixo i-technical budget ingakufikela uphakathi emsebenzini because that budget isikonka ngayo yini umsebenzi wonkonzo uthi i-budget ayikho uthi kukhona i-budget amabandla soseka nje mathilente yingoba bajonga i-budget uthi bangasanga thethe ngayo uthi uthethe nge-power akathetha nge-budget lento yehofa ifinawathi nenzaliseko yayo ngabemika bawuhle uthi bangakonke nge-budget ufuna wena ayuwiliphi zange ngiyazi into yokuba iBhayibhile ingadikhwelisa iplane as if udikhwela itaxi each and every week. I was not aware. Zange ngiyazi into yoba ndingase ndibemlemeko kukuyo namhlanje zange ngiyazi I am not the material for that. I don't have a background for that. I am not a celebrity, but my God is God of everything. Manje ndibikela inyaniso ezi. Kanti ndakoyiseka into yokuba awamamandla aphelile ukuprove oba ubudoda the term is terminated and ndathatha i-decision etinkosi ndicela kule minyaka ishiyekileyo ndingabinto welubento ngoba into ndizayiphilela andizuphakamisa igama lasemadosini andizuphakamisa igama labanona andizuphakamisa isakhono sam ndawuphakamisa isakhono sam wherever I go the uthixo wayithatha ngokwakhe initiative waprove ipoint yoba once you take a decision yakuvula ibala uthixo nawe emva kokuza kuzisto wezamela uthi I with you even until the end of the age esisho ngoba khona ngaphandle ithi celebrate beBhayibhile asidibana i-celebrate sidibana nemiculo nesoka nantoni asidibani neBhayibhile asidibani lonke ithetha ukuthi nomcimbi lapha phakathi kuwo ayo-initiative yawo yi-initiative kaThixo a proof point yokuba xa imeko zonke xa iminyaka yonke ivaliwe naThixo ndiphethe i-master key lapha sihlobo sami ngenxa yeso sizathu uThixo uphethe i-master key andisukulibazisa kodwa nangiyeka nje usonke hamba nami kanti sithi kuwe imeko zonke singena kuzo uThixo uzithila ngobuhle yabulela okuba ndinixele amazwi endizawuvala ngawo kandivala amazwi athi landlela uThixo wayesondele ngayo kubantu beBhayibhile yilendlela asondele ngayo kumakhaya ethu today noba uziphi izishume uThixo sondele ongamadonga amela ukusondela kukaThixo kumakholwa akuxhomekekanga kwi-downfall zakhe kubinto yokusondela kuwe i-initiative yakhe sungama nge-punishment Afrika and ngoku sowungenanyani ungathembekanga ngomzuzu omnye usithi kodwa bawo I am unfaithful from January up to December. I am unfaithful to you. Immediately ufikela lapho izulu lisikela ngeza nyanga zonke just nje uba kufika ingqondo ethi I have failed you my Lord uThixo akusekele nisema mamelani gospel prophecy ishiyela sithi sisepho sisemzimeni esidlasizima yinkinzima nale into bayenze kulasibinzi eselizana ngoku sikhwelisana leli in fact sinyusa udongi leli ngekho kuthiwe kuwenyuka udonga kodwa lela udonga lwinto
uphenduka uthi xa ufunele ukwazi uyiva nyuka andisosibazisa nyuka elokesabuyomdaka unampilo yintlonti eyenziwa ngabantu kwabanye abantu yona isaya emana ukufumana ihova selofumana bisele sekufuphi indoda yokutshiya ayishiya indlela zayo. I am proud of the Adventist youth. Kangama into be proud unitsaka sesabata ndi proud ngenxa yento abasezawuyenza kwi-South Africa le. Ndi proud abakenzi into kodwa ndi proud okwangoku basathungana kwa-Facebook basathuka ibandla kwa-Facebook basakazisa inkonzo kodwa ndiyazitasa kwayilo ngasejibito. Therefore I'm proud of them. Kangama ndifuna iitishara ezilapha ziyazi into yokokuba kwezi classes, kwezi training, kwezi event kulungiselelwa abantu bakaThixo abazawuthile ezweni uThixo nabantu bakhe. Fine. Semake ngibuyele linga. Masabi. Ukoma benza ngena ngena. uThixo finds a platform even at your folly. So we uchaba sesithi semgqibile wena uphayisa iBhayibhile isithi lichaba lwami sungivuyelela kuba ndiwile ngabuya ngivulele yimi. Jonga uThixo kwimission yakhe akakho limited, akaxhomekekanga eqineni kwakho nasekuweni kwakho. Kangaba wathapulwa uSamson into Mrs. White, God accomplished his mission in the weakest point of Samson. Later, Samson was such a platform to accomplish his mission. People pay us that I know lack. So from my when I know lack. And he turned out I know lack. And what they day, servants went also. So disowned, so little servants, Unikas, wow, Unikasaye, Yolana, Romunila. Frustrated in country. The kind of leader, every translation I country, who's of transfer, Wundu, on your therapy, Kabatiko, visitors of God. The country talking like I know young. As problems, if you have a better department coming up, so sad. Says Katiko. Uchi way about change. Because Umingo, what you meant now. He said, Simuna. Nesse esse manuto se funde round table, as funde round table, se fumba muito, até Lord I disown this, e me away. Então cara essa coisa que acabou, ao ter o Chico in this two position up no member, e não cara essa coisa que o só para na I can't understand your over who can 7 article, who frustrated with servants of God, who fell up in now feels over. Who feel servants of me. Who come in and who also frustrated with fell up. I'm a whack or catch it. He said, effort was now, and I will put sit at only sit up. I will call it. He has now citizen, our city man, by soup. By soup. This takes me off the country. Uthixo balula when we are on Uthixo uthe kuweka yabona manje nami ngeke siphoswe ngapha
Yathi mana nemindoda ephezulu kakhulu sidibane ehotela. Sihlale ehotela nawe ihotela ezikhulu hotel. Yindathi nabo banathi nami ngingene baqhube mina ngiphethe iBhayibheli yami kangangoba each time inyuka ewe inqwelontaka iphutha amazomoya ndithi mna Thixo aba bonke bazalise ewe nenantsika apha ne-aeroplane apha banesizathu zabo ezibamba babe kule plane but into endiyazi into abangwathi bekule plane yiBhayibheli. Amen. Look. Ilizwe. Ngokuba kanti kule hotel ndawuthi kwathuka nendoda iphezulu yathi I am highly honored to meet you, Pastor. Yathi yawugqiba yathatha ifoto yawugqiba yazihlaba kuFacebook. Yathi bendinopastor lo ndabe mna ndizazi uba ndiyinja kha umahluko ndiyinja yakwaThixo. Hey! Kha into endiqiniseke ngayo inye, this syllabus is above all syllabus. Nantsi into endiyaziyo. I fully position, I fully bound paper. It is born from above. Oh, but the little young kwimisebenzi eyakhe yathwalisa umntu phantsi kwamandla amandla akomsebenzi onamandla nobaleke nje kumsebenzi wokukhelela umntu ngothi uyisebile okokuba kunjani ngothusa xa usithi netsaba kuba the arch-enemy of man nguSathane. Kha aba bantu uthi zintsaba zakho abantu abasetyenziswa kuSathane. Kangangoba ukuzama ungagqubhazi mandisese ndibe phandle kwangoku ngexesha le-crisis ye-AIDS ugqume inkunzi zengonyama uhawula udyakalashe usiwa amagqabi umcimbi uvuthulukile ethi ithi iBhayibhile yam basivisa sakhe ifuze uba ubuthixo wayengangenelelanga uAdamu nomkakhe bathola bezipisi uthixo wangenelela bathi basiva isathi eyona nto uthixo usayavisa ethi basiva isathi sakhe jonga kwiposition yokuyo vakala ukuthi mamela uba wolulo wakho umthixo makhe ngqini ibandla lithi since lo mfana wenziwe umthixo kuyavakala bathi andisesandleni sikaYesu. Inkosi ukungasiva isandi
license. I pay them to for the Faka. What this comes out as a booty. What is that? Listen, as they are before. What do some sign of it down? Who are only because of targets and a fool? That you go together, go out to get out to people. A boy. We are the cancer. The harmonies. How finish? That's fuck. Only percent. The hammer balance. That's a down yat. And yat. And yat. Slowly. That down yat. That can be full. I come in yet. What a soca. You got to go yet and yet in your house.
Disappointed, your beggar, I can't put any daughter. You need testimony. The testimony, 80, what would then call? Would you go and be coffee back? What would you not? Each daughter, if you find out the prominent tata, and the husband about doing too. That is a son that's kind of warfare. It's not full time. Hey. Se tem salfica, camparamos, vai que bora os lobos, vai que vem essa rua, da cupimada, da mica, vai que a fulô maniaco, a culpa essa espaço da minha. Vai leva, é o tico, on in charge, we are well to machuca. Sabemos que é o nome de machuca. Essas eu não tinha. The Lord is with you. Como vem isso? Estive na fundo de bater as suas mãos. E mano, o que na Bíblia diz assim, o baú que deixa. O baú que eu o que é só se passa. Quando examina, cena, o sujeito leva. E Bible é Lord, you read it, and the more you read the Bible, it elevates you because the Bible proves your identity. Number one, the Bible comes to me. The latter part of the Bible is the section of biographies. The section here is a matter of the Namankaza. Our influence may fail us, but Utiko of freedom. You don't know the job that the Bible you elevate. You learn to rise above the circumstances. But to the Bible. He gets frustrated. Was look at the Bible, we are asking over. He is utterly defeated and are weak. As look at the Bible, you're a bit to that piece. You have run a motion. The teller was to tell the Bible, your friend, you are taking this, Exodus, lift peoples, in your name, you are sure about me. You will say about me, you eat. You confusion the period of was like the God direction, you know, and at that time, the God direction, a sense of when I think that was the indication of Uchiko part of being controlled. What in kids are called Sapuchiko, so I had now will supply. He said, you want to help you, and did it? You also go. Now you could be from a some kind of mechanical kind of Ezra, you still use the one as we say, and you will see all the spot. You don't know what you are like. There's a baby, as a lot of salt, zit, tico, nut, he have never sons, all these such matter, Artie, the one man, Marco, and Schroeder, Artie, the one man. Everyone will be years apart. It might be because the IAE now is after the ascension, because we do not in any circumstance. And the father, and what is children, chapter 2, chapter 3, chapter 2, chapter 3, Zileka is the 7, and what is children. Apple Chico, I know I intend to improve his course. Why not translate our city? Through the Christian period, right through until the age of the end of the age. It is unproven. This is very careful. You know, after the ascension, we are 1831, we are 1800. Whatever matter what is children, we want to say Ephesus. Elamanda is representing Ibanda, what is it of apostle. Elamanda, Fatibanda, Ephes. Then what is the Tangaro, we want to be a sense of apostle. Yeah, but if you tell us a little said that was rich on me, you can't be a common. If you're common, man looking which one. Who's also a 7? Which one knows what there is some person? Which one know I feel about me? Which one know who be the money of us to come and last?
utsho wenesithixo sikaDavida akufana ungavubani jonga la record lamabandla ayi7 atolika okokuba uthi kunabantu bakhe till the end of the age kusukela ngonyaka 1831 uthixo wayehamba nabo from 1831 up to 1800 indaba ezinkulu zangibiliswa zazowa eAfrika singene kwi-era yesibini i-era yesimina apho kusukela ngonyaka 1831 ka-1800 uyakuba ngonyaka 1823 uthi kunani ngikholelwa kandisikuwe ngasiphuma kwibandla lasesimina singena ngoku kwibandla lasePergama kusukela ngonyaka 323 uyakuba ngonyaka 538 AD la period uthixo still senabantu bakhe elo xesha lokhezinze uJesu elixesha lolahlekiswa olunzima but utsho lo wayepha ngelo xesha enabantu bakhe ukusukela ngonyaka ka-AD 538 iyakuba ngonyaka ka-1798 AD ngexesha le-persecution ngexesha le-dark ages ngexesha le-middle ages ngexesha lentshutshiso eyayirharha uthixo wayenabantu bakhe ngela xesha elabandla libizwa ngokuba libandla laseThiatira ukusukela ngomnyaka ka-1798 ukuyakuba ngomnyaka 1833 libandla ekuthiwa libandla laseSardes elibandla lithi Sardes ithetha what remains after the persecution lokho abantu abashiyekayo uthixo aphume nabo kula mililo kwela makrele kula persecution abanye behlale mkholondo uthixo waphuma nabo ukuthi kunani uthixo ebona mna ndinamhle bese phekise kwakho bephakathi now ukusukela ngomnyaka ka-1833 uyavuma ngomnyaka ka-1844 ibandla lasePhiladelphia amakrestu ayephila ngela xesha arepresenta ibandla lasePhiladelphia still uthixo wayenabantu bakhe ukusukela ngomnyaka 1844 uyavuma kulaodicai period i-period lesikuyo mna ngingumfundisi kula period between 1844 up to the second coming of Christ ngiphila kula era ukuba kukwi-era engakenkonzweni kuthetha la era kuba aba bantu baphaya enkonzweni baselaodike ngamamenemene kangangoba kuthiwa adikidi uthi ukakene neko uthi ananoma nifudumeze somdikidiki andingawo makikwenza ubanda awubanda udikidiki kangangoba ngabantu abamemikephesi igaba bajose ngasemva awumazi nokubheka pha nokuzangalela nikwimani yintoni ebangwa ukumenemene namhlanje kube inkonzo ziphathe zimafia sibi-era yelaodika sujonga sukuzihoya even the politics esigquba yenkonzweni that's not your business. God is in charge of his church. Sizabenzakalisa kuba abanye ngoku wena ubukeleyo zibashiyele ngosathana kukho amadoda athathisweyo angosathana abasiphekelayo because baba involved in politics onimathile ngoba khona unamen umuntu wabheka ntuli ukwi-era lokubona ubunzima lokubona umfundisi uthetha le-era yakusizela wena uvundumsanso andithi kuba ngumvumo ngayo bathiba kuthiwa kwi-era enzima kuthethwa ngesiphila kuyo today kodwa there's something special from above about this year. There's something special endifuna okokuba ungajonga amanzi adikidiki but ibe ndifuna lokuwe as you move along engage yourself in the mission of the church ndifuna okokuba uphanjaniswe yile nto ndizawuxelayo uthi uthixo efika kweli bandla athi yabona ndinomnyango ndiyoqoqoza nisethe ndimemnyango ndiyathini namnya angithi sekwa namnya omnye namnya kubheneke nomnye ngiyabona mna ndimiphi ndingakwazi ukukhonkoza ukuzukwazi unkqonkqoze emnyango udusondele emnyango language esetyenziswa izulu elithi uthixo akanelanga nje ukufanisa izinto kunye nabantu bebhayibhile period ukusondela kuthi namhlanje but
took a forward step. We are on the better path in the eyes of God. Which is Sunday. So what you tell I think Utiku Sunday. Now, the Rabu, if only you go, no, a Panama smile to be said, Utiku for China. Let us be lawyers in your she said, I guys walk over the one I was in China and I was or a chicken one one son of my name. Now, what 2 years about kind of function. So, several was covered in process of campaign. Made of the center, Sikupule. One is those was fishing. Ministers on the Cassie Valley and also well organized in one shop. A global day. None will also Umar Patito. Oh, yes, I tell the guy. What brings someone cases? Tito Sitela Cassie Puma Blenda. Siku vile uhamana. Ubizi pesa zishia na sema. Upinga pesa zishia na sema. Uwako. Usana usishughuli sema kai. Usishughuli sema sema. Usishughuli sexually. Usishughuli sana sema nzuri. Oba uleke mko sisi kwa streli mbenchi. Ilaye ni sura kwa uma das dessas school, seguir de sol, seguir de fogo, seguir de organização do serviço, seguir de coqueiro, esse uma banda, seguir de sabor como uma banda, quando uma lista na ilha do sonho, quando já o título de tanto, e programa, se tem algo assim, o que esse starting point, e a empresa vai dizer, right through a vontade. Se ninguém se vai colocar, isso. Falar você fez o preço. Sabe o que já vai entrar? A própria lugar já foi isso. Amém.